Hyang Uma. Mabaos sedih. Inggih. Atur uningayang titiang ritatkala Ida Betari Uma matur majeng ring Ida Betara Siwa. Dahating kedalon masemudu gita Ida matur. Singgih beli Hyang Siwa. Pidaging mamitang lugra, matur sisip titiang Ratu Paduka Betara, Ratu Betara Siwa, linggih Ratu. Titiang mapelengeh. Nanging ké sadurung titiang matur majeng ring linggih Palungguh Ratu, ampurayang déwék titiang. Riantukan dados katanggama wiakti titiang Ratu Paduka Betara. Warnang putra. Napi yukti sané ngawasaniang dados tengkejut wiakti titiang riantukan. Ri sasampuné pratiaksayang titiang Ida putran Ratuné. Dados tawah tatwarnan Idané Ratu. Maraga déwa. Tawahe sapunapi Ratu riantukan. Anggan i cening wantah ja pateh kadi déwék titiang inggihan punika maraga déwata. Sakémaon ulun Idané dados marupa gajah i cening Ratu. Napi mawinan mangkin banget uyakti titiang mapinunas pikayun Palungguh Ratu dadosang baos. Napi ké sujatiné ngawasanayang dados kadi asapunika warnané ceningé Beli Agung. Ledang beli manartayang. Ri sajeroning manas tapa dukita uyakti manah titiang. Né mangkin mangda suéca ledang Palungguh Beli midartayang ring déwék titiang. Yang siwa raris manyawis. Inggih. Ri sapuput kadi asapunika, kadi linggih Ida Betari Uma matur majeng ring Ida Betara Siwa. Né mangkin digelis reke kacawis antuk Ida Betara Siwa. Cening embang rupa. Uduh Adi, Hyang Betari Uma rabin beliné déwa. Adané cening tawah yén kapikanten bané déwa, mas buka jani Adi. Rihi daweg Adi mabot. Nah, né jani pratiaksa déwa miragiang baos beliné doké nguni ané dadi wiwilan sing ada lén. Dugas I Déwa né sedek mobot, Adi. Adi nanin maka siap. Nah, pangidih beliné jani tekéning I Déwa tegarang wilah-wilah, tegarang inget-ingetang doké malu dugas I Déwa mobot. Adi ten makesiab tengkejut I Déwa, Adi. Nyéngang gajah yang sana Hyang Déwa katanggama, ané ngawa sana Hyang Déwa makesiab. Sing ada lén duaning I Déwa nyingakin prabawan gajah itu, Hyang Indra. Setata amrat ring kayu. Palinggihan Ida Betara Indra, sing ada lén ané kabaos Gajah Irawana to ané setata marawat-rawat, setata ané ngawa sanayang. Tengkejut, takut ajerih anggan I Déwané adi. Goban gajah ngresin manah. Nah, nah, kabuka beli sing mapisalah tekén I Déwa, pantes I Déwa tengkejut duaning prabawan gajah palinggihan Ida Betara Indra mawisésa aéng ngegaokin pesan.